Ugma ang housewife na si Virgie Aicotio kan barangay Kagbakong, Legazpi City na nakasabay siya sa bagong batch nin mga benepisyaryo sa tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged or displaced workers o tupad program kan Department of Labor and Employment katabangan ako Bicol Party List. Sabi niya, dakulaon ng tabangan makukuha niyang sweldo sa programa, urog pa takulang man ang sweldo kan sa iyang agom sa pagkokonstruksyon. Ang araw kayo yung programa, nakakatabang sa muya, tapandagdag pa sa panggastos mi. Panggastos sa arong, pangbayad sa kuryente, kung ano mga pangaipo pa, pwede itong panggastos. Si Tatay Rolando Rul kan barangay Binanwahan, pigpapasalamat man na nakasabay siya sa mga benepisyaryo. Sadit man sa nadaakayaan sa iyang sweldo bilang tagabantay sa sarong motorcycle accessories and repair shop. Maski pero paano, kadagdagan so kita namin sa oral daw. Ibo niya man pong maglinig kita sa tama. Sayang man kung malawag sa tupad tapos tayo sa marilinig. Sayang magapo. Ginibo ang oryentasyon kay ning Sabado, Enero 4 sa Embarcadero de Legazpi sa Legazpi City kung sa inglabiun mil na mga benepisyaryo ang nag-atindir sa aktibidad. Presente sa pagtiripon, sindaliga ng mga barangay President BM Hisham Ismail, Councilor JP Lee, BM Ralph Andes, asin si Legazpi City Mayor Alfredo Pido Garbin Jr. na nagheras manin mensahe sa mga benepisyaryo. Yung pribiliyo na binigay ng gobyerno para dito sa programang to, ay dapat suklian nila ng pagtatrabaho sa barangay because they will be paid for a minimum wage but only serving 4 hours, 4 na oras lang. So napakaswerte. So sabi ko sa kanila ay ipakita nila sa barangay na worth it, karapat-dapat yung programa para maipagpatuloy natin at ma-promote natin ng lalo. Halos sa barangay Kagbakong, barangay Taysan, asin barangay Binanwahan ang mga benepisyaryo. 10 aldaw na ma-community service ang mga benepisyaryo antes na makuha ang sa indang sweldo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.